Akhala president ndete ataphunzira bwino, koma panopo ndi mmene zilili ii, akhala omwewo, kenaka azakhala apongozi awo, kenaka ndani? Ifenso tingati kukhala president titha. Choncho ngati tikuzindikira utatu woyera, pene titu ntchito zawo akugwirizana bwinobwino, sakukangana iye, aliyense akupatsidwa udindo, aliyense akuyesetsa kuti ife tipulumuke. Tiyeni tiphunzire kuti ifenso amene tili m'maudindo, amene tikuzindikira kuchokera kwa Mulungu, nafenso tiyesese kukonda aliyense. Sibwenzi zikumveka izi zakatangale Malawi kuno, tsiku ndi tsiku katangale, tsiku ndi tsiku wina wake watenga ndalama, tsiku ndi tsiku wina wake wagawana ndalama ndi wa dziko la kunja, akugawana. Ife kutisiya kuno tili umphawi, akutenga ndalama ndikumpasa wina wake wolemera kunja. Ena ndithu tikumanga nyumba zabwino kunjako, kuno ayi. Kumalawi kuno ndi zomwe zija anapanga exchange 2000 and kachani 5 kandi 6, mpaka lero x choncho osamanga nyumba yabwino ku Malawi. Choncho abale anga okondeka, utatu woyera utiphunzitse tonsefe kuti tiyenera kukondana. Amalawi ndife banja limodzi, ndife ana a fuko limodzi, ndife ana a Mulungu. Utatu woyera utiphunzitse zimenezi, koma tikulephera kukonda anzathu. Katangale wachuluka, katangale wachuluka, kukondera banja lako okha basi, ena iyayi. Zikanakhala choncho, taonani banja ili, anthu atatu yawa bwenzi akukondana okhaokha, sakanafika pa dziko lapansi pano. Afika pa dziko lapansi kuti tipulumuke tonsefe. Ifenso titenge udindo wa Ambuye Yesu, kukonda aliyense, kuthandiza aliyense, kumumvera chisoni munthu aliyense wa dziko, wa fuko lililonse. Kachithandizo kapezeka, aliyense apezepo phindu, aliyense akhalepo ndi kanthu, aliyense alandire. Atate atalenga zonse, kenaka tikumva za Mwana. Mwana atatipulumutsa, kenaka tikumva za Mzimu Woyera. Iwo awa sakukanganira udindo ayi, aliyense ali ndi udindo wake. Komanso anthu awo atatu palibe kunyozana pakati pawo ayi, palibe kunena kuti "Ii, inu apumbwa inu" ayi, kapena "inu achule inu" ayi, zimene ayi, palibepo zonena za achule pano. Pali mgwirizano ndithu, mgwirizano weniweni umene ife tiyenera kuwuphunzira.